muamua ona momoli le agaga o le faafetai tele mo le avanoa i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia alofa atu foi i lau galuega aua foi le tau taimi faasoasoa foi o matou nei o sui usufono aua tatou galuega fita. Ae saolele lava lau fetalaiga e le i amataina se faamatalaga, ia, ai o se Tala o le Tupe muamua lenei i le matagofie, faigofie, ae masalo e uma loa au pasia loa ma le Tala o le Tupe. Ia, ae o le a le afaina lea tala faaauauli, faamatalaga foi ua maua se faamalosi aua foi le malologa ua maea atu nei. Ia, ae le faaitiitia le agaga o le faafetai e piiama i le tatou amataga i le taeao, aua foi a tatou talosaga molia. Tatou te tatalo i le taeao, tatou te tatalo i le aoauli, tatou te tatalo foi i le tauafiafi, ia aua ne i galo i le tagata le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau. O le Atua o Samoa, o le Atua foi o le Palemene. O le mea lea, faafetai tele i tatou talosaga molia i lau Afioga. O lea foi ua e fola manino faai'a o le moana, laei ma paia o le atunuu e pei o lau faafeiloai i le taeao, e talitonu foi o le agaga lena o lenei itumalo. E le toe faaluaina lau folasaga matagofie. Pau lea, ia, o paia lava e tumau e oo lava i le faavavau. A fia oo laitiiti i si ou itumalo ma lana tapuaiga, o lo o faatalitali mai, taputapuai mai. Ia, si ou itumalo, ia, o lenei taimi, se i faaleo foi so tatou sao ia manuvao, aua foi le Tala o le Tupe ua faataatia nei i luma o le Palemene, aua le agai i luma o le tatou faigamalo. Ia, paia mai lava i Malaeloa seia paia Maota ma Fogatafua, ia, o ou sa faaiga, nuunuu atu ia faatini o tausala. E le toe faaopoopoina se faamatalaga pe toese, ia o ou mamalu lava Faasaleleaga 2, e tumau lava e oo i le faavavau. Ae faatalofa i lau Afioga i le Fofoga Fetalai faapea foi le Afioga i le Palemia ma lena itu o le vai, afioga i Minisita, Minisita Lagolago, faapea foi le Afioga i le Sao Faapito ma Sui Tutoatasi, aemaise foi lenei itu o le vai i le Taitai, Sui Taitai, ia, si o matou foi vaega e tuualalo atu aua le tatou Paeaiga lenei. E le faagaloina foi si'a i si ona vao e faatalofa i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega i lenei vaega o le aso, le aso lona lua o le tatou galuega faatonu a le Palemene. Malo le onosai, malo le galulue i Ofisa Sili, Sui Ofisa Sili, Pulega ma Faauluuluga uma o le Malo, aemaise o tatou malo mai fafo, Samoa ua tatou molimauina lenei vaega o le aso. E faatalofa ma ofo alofa atu, malo le onosai, malo foi le taupati, e tusa foi ma valaauina. Ae masalo foi o lenei sui usufono e le umi foi se avanoa, e fua foi, ia o lea foi e nofonofo lava ma mafaufau, ia e ese foi le tulai i maota tauave o Tiafau nei, ae ese foi lenei taeao i lau Afioga, leaga o le malae lenei, o le malae e ese le mamalu. E mafai ona ou faaigoaina le malae lenei i lou taimi muamua, o le fale o le Atua. O le mea lea, a silasila mai foi ua faatutugata matou nei e fou mai, ia, leaga e pei ua ese foi lagona o lenei taeao i le matagofie o le Palemene o Samoa. Faafetai i lenei Paeaiga, na ou faapea ou te le oo mai i totonu nei, ae faafetai o lea foi sa i ai le sao o le tama, ia atonu foi e faaleoina foi e le Afioga ia Aeau, ia o lagona na, lagona na. E ui lava ina tatou, leaga o tatou lea matafaioi, avatu aumai, ae tasi lava tatou, e mamalu lava lenei nofoaga ma lenei eleele faautugatagi a Samoa. Ia, Dad, a o e faalogologo mai, tapuai maia se i fai se sao, leaga o lea na e alu atu i le itumalo o le Vaimauga, a o lea ua ou sau i le itumalo o Faasaleleaga 2. Ia ae pei la e matagofie ai le matou itumalo i lou itumalo i inei i le Vaimauga. Ia, faamalo faapitoa i lau Afioga i le Minisita, aemaise foi le Matagaluega i le Ofisa Sili o le Tupe. E le gata foi i lea, Taitaifono o le Komiti Faa-Palemene aua lenei galuega. Nofo foi ma mafaufau, ia, nai tuaa, pe faapei se paketi na amata ai le uluai Palemene. Ioe, lea ua 18 nei o le Paeaiga, a o lea ua faalua ona tatou talanoaina ua piliona le la tausaga, lea foi ua toe faaopoopo. O le pine la o lau faamatalaga, tatou te iloa ai le siisii i luga o manaoga ma faamanuiaga o lo o tatou tapaau i lo tatou atunuu. Tatou maofa foi i lenei fale, ia ma fale na amata ai lo tatou Malo. Ia e le o se viiga, a o le faafetai i le Atua. O le tatou taimi la lenei, ia, ua faitau piliona le tamaoaiga ua tatou faasoaina. Afai foi ua oo i le piliona, o le mea moni lava, e le laitiiti foi se galuega e tatau ona tatou faia. Ua mamafa foi le avega i lau Afioga i le Taitai o le Malo, ona o le a? E tele le tamaoaiga, lelei ona faasoa. O le mea lea e le faaitiitia ai le agaga o le faafetai i lau Afioga i le Minisita, aemaise foi i latou lea ua uma ona faataatia. Ou te le talanoa ina toese faaopoopo. Ae ou te tulai lava au ia faatuualalo, a o le mea moni, o lenei paketi ua aofia i totonu, ua taliuga lava manaoga o itumalo. O a taiala ua faataatia mai e le faigamalo, ia, na o se matou tuualalo atu, o lena ua i ina le malosi atoatoa. E le gata ua i ina le pule, a o le vaai tatau. O lea foi ua matau ua faasoa lou tamaoaiga e ala i Matagaluega a le Malo, ia o le tatou galuega faifaatasi lena, matou tuualalo atu i a outou Afioga i Minisita. O lau tala lava lea na fai i le Paeaiga talu ai, na tau pasia foi. Lau Afioga i le Minisita o Tupe, ave le faamuamua i le mea e tatau ona i ai, tuu atoa i ai le malosi o le falemai. O lea ua tali manino le Taitai, e le o le tupe, e i ai isi mea taua, ona o le itu lea o fualaau. Faafetai. O le faamuamua lava a le Ofisa o le Soifua Maloloina, leaga o le sulufaiga uma lea o tatou. O lau tala foi lea na fai i le Paeaiga talu ai, aua e leai lava se isi o tatou a mai lava e alu i uta, e o uma lava i fafo. O le mea lea e avatu ai lava le faamuamua. Lau Afioga i le Minisita o Tupe, o le soifua maloloina lava. O lea ua manaia nisi faalogologo atu, ia, tatala nisi avanoa, falemai faaitumalo ma falemai i tua, ave ai nisi auaunaga. Faalogologo foi i polokalame a le Taitai o le atunuu, ia tapuaia lava faiva o lau taitaiga e ala i le aumai o nisi fomai ma nisi auaunaga, e aumai e faaleleia atili ai le tatou soifua maloloina. Ia, e le faasilia se faamatalaga ma tele ai fua le matou talanoa, a o le mea moni, o lea ua folasia le agaga o le Tala o le Tupe i lenei vaega o le aso. Ae ua ala foi ona ou fiafia ou te tulai i lau Afioga, ona o au le isi itumalo o lea e te tau talosaga i auala, a o lea ua fetaui lelei lava lou taimi ma le alofa o le Palemia ia Vaa o Fonoti ma Falealupo, e faapena foi se lagona o lenei itumalo. Ua manino foi taiala o Fono Faavae, faafetai. O lea lava ua ave i ai le faamuamua, talanoa i Fono Faavae aua leaga sa ola i tua, sa ola i le atinaega o nuu ma aiga. Lau Afioga i le Taitai o le atunuu, ia aua ne i mapu lau silasila, Leaga o le natura lea o le ola o le tagata, o le manao. E avea lona manao seai faaiuga. Ia, e faapena, aua ne i moe le tofa. Fono Faavae, faasafua le alofa. Ua lelei ma atoatoa le tapenaga o auala galue. Faafetai i le la Paeaiga na uma atu nei. E pau lava le mea lea ou te tau tilotilo i ai, aemaise lava au i lou itumalo, toe o le tau faatosinaga o tagata e o i uta. Tatou galulue. O le mea lea e i ai nei, e tau fiu e sue se tagata faigaluega, ioe, a o lea foi o le a sii totogi o tagata faigaluega, a o lea lava e… A o aso la sa maua ai le tagata faigaluega i le $30 i le vaiaso, a fua atu la i ai, ua 250 tagata fai maumaga, ae ua ta fiu e sue. E le o… Pau lava lea o le mea lea e tau mafaufau, po o le a se auala e toso ai tagata i uta. Faatalitali uma lava, e le afaina le polokalame i fafo, tele le manuia o le tatou atunuu, ae toatele foi le au feofeoai i tai. Ou te saofai foi i totonu o pulega a alii ma faipule, a o lea foi na ou avatua le mea lea i le tausaga lea, afai lava ua leai ni tagata faigaluega i inei, lau Afioga i le Taitai, o le a le mea e le faataitai ai, aumai la ni tagata mai fafo, tuu i fono faavae, pe taifia nai tagata mai fafo, aemaise lava le atunuu lea o Saina, o ni tagata malolosi, tagata faifaatoaga. Aumai, fesoasoani ai pulega a alii ma faipule e vaai tagata nei. Ioe, o le mea o le tupe la e i eleele o Samoa, o lea ua omai fai mai ua lelei auala ae ua musu e uta ona o le puaa tulou. Ia e leai se… O le tagata soifua e pule i le eleele. Ia, avatu mailei e leai se tali. Pau lava lea o le mea, masalo ana aumai ni tagata malolosi, fai lelei e fono faavae mea ia, vaai lelei tagata nei, o le a le ituaiga atinae fualaau aina i tua, pule lava lea o le fono faavae ia ma fai a latou, toe maua ai le tupe. O le mea lena, ua ta fia atinae, ae ua leai ni tagata faigaluega. E fiu e faalala le $200, e tele lenei totogi, ae ua ese foi suiga o lenei taimi, ese suiga. Masalo toeitiiti lava a 300 tagata faigaluega fai maumauga, oka, ia ua tutusa ma le faiaoga amata lea e i ai i le vaiaso. Ia, o le tuualalo lena a lenei itumalo, aemaise foi ia vaai lelei le faaiuga. O lea lava ua ou fiafia, fiafia ou te tulai ona o lea ua e saunoa e te tu i tua o lou itumalo, ua ou fiafia, ua toamalie foi mea uma. Ae afai o faalogologo mai, ia tatou agai, ua matua tele le Tala o le tatou Tupe, faamalie uma ai lava tatou tulaga nei o manaoga. Ia, a o maua le avanoa i lau Afioga, ia o le mea lena ua ou fiafia ou te tulai, ia, o si o matou itumalo e le i maea le taligalu. O ananafi na ou vaai atu i le aso, i le sami na oso i luga i le itumalo lea o Faasaleleaga 5, matua poloka atoa le auala i le toe… Ua fai foi si maualalo o taligalu maa i lenei taimi ua leva ona fai, toe siisii i luga. O le ala la lena ua ou faaleoina, leaga o lea tatou te le i mafaufauina o le vaitau lenei o ni afa, a o lea ua te i le oso le galu i le Aso Gafua, poloka atoa ai lena itu o le Faasaleleaga, a o lea e le i soo le matou foi taligalu. Ae manu o lea e i lau Afioga le taitaiga o le Minisita o Galuega Tetele, ia ma si o matou auala lea e taamilo ia Salelavalu tai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia malie afenoa le sui usufono mo Faasaleleaga 2 o lo o tulai mai le Taitai o le Malo. Saunoa lau Afioga i le Palemia. O le isi vaega lelei lea o le facebook, o le tatou iloa ai o le mea la e tupu nei lava i Salafai po o fea le itu o Samoa. Tupu le mea a ua i luga mo le talaiga o mea la e tutupu. Na aliae mai la le mea lea e saunoa ai le sui usufono i le faafitauli i Faasaleleaga ua oso le galu. O le taimi lena na ou message ai i le Pule o le LTA, fai vave se faiga o lea ua ou vaai atu i luga o le Facebook o lea e poloka auala ona o le galu fati. O le itu lelei lena. O la ua faagasolo i latou o lo o faia maintenance work, o la ua uma ona faatonu le tatou Matagaluega o le LTA e o e kilia le auala. Ona o le taimi foi lenei o la ua tatou i ai i le vaitau o le suiga osooso o le tau i taimi uma. O le tulaga lea na e saunoa i ai i tatou tagata faigaluega, ioe, o le tulaga tonu lava lena o lea e tupu i le taimi lenei i le tatou atunuu, ona o le tulaga i le tatou polokalame o lea lava ua tatou le vaoia le faataga o tatou tagata e o e fai atinae o isi atunuu ae tuu tatou. O lea la ua toe tuu mai i le tulaga lea i tatou fono faavae, e filifili e itumalo tagata e tatau ona o. Aua o le taimi lenei, ua matua safa lava le atunuu i le mea lea, o tagata faiaoga, o tagata service i hotel, o leoleo, o teine tausimai, ua o uma tatou skilled labour i fafo. Ona o le a? E le i faia ni faiga faavae lelei e liolio ai le tatou polokalame lea. O lea ua fai, o lea ua tapena e fai le tulaga lea. O lau saunoaga i le aumai o tagata mai fafo, o se itu lelei e tatau ona tatou toe mataitu lelei. I le tamaoaiga maoae o Samoa na fausia e Siamani, le WESTEC, o fea na tua i ai? Na tua i tagata ese mai fafo, e le i tua i le tatou atunuu. Na tua i Saina, Niue, Tuvalu, Fiti, ma isi tagata uma, Elise, Solomona. A lea e i ai lava tagata nei o lea tatou te nonofo ai e oo mai i le taimi lenei. O le gafa lena o le tatou paaga i le mea tele na fau e le Esetete Tausi mo tatou ina ua amata le atinae o Samoa. Ma e mafai ona tatou toe tilotilo i ai. O le a le mea e tu'u ai pe a faapea o le fofo la lea? E le o taofia foi. A e finagalo lou itumalo e talosaga ni ou tagata mai fafo, talosaga i le Matagaluega o Leipa, o la e avanoa Fata, amata mai la i lou itumalo ona faataitai mai le aumaiga o ni ou tagata mai fafo po o fea le malo e te mananao ai, leaga e sao lelei le mea lea ua tupu. Ua matuai ou faamaonia e au ia, o au ia ma lou itumalo ua matuai ou puipui aua ne i toe alu se isi i fafo, nonofo lelei e fai le tatou poloketi miliona lea e manuia umi. E tutusa lava lou alu e toto ma vaai apu a Niu Sila ma lou nofo e fai lou togatogo e 30 tausaga o e ola ai. Ma o le faamoemoe lena. Ae o le faafitauli na tupu i le ta itumalo, vaai lua, ua uma le mataupu. A lea ua soeia-o-malie, toe lava o si ou itumalo lea na faatalitali. Ua uma. Taeao lenei, tuu mai lou aao tuu atu le lima o le Malo, tatou galulue faatasi laia. Alu e fai lelei le lua tala ma Magele, avea oe ma Sui Taitaifono, galulue faatasi e fai le tatou poloketi ia lelei. Ia, a o manu na, e leai se mea e sili nai lo le galulue faatasi pei ona e saunoa, aemaise le matagofie o saunoaga leaga o lea faatoa e lauga faataupou i totonu o le Maota i lenei taeao. Ia o le faamalamalama atu lea i le saunoaga a le sui usufono mamalu. Malo faafetai saunoa i lau Afioga i le Taitai o le Malo. Ia, tulai maia Faasaleleaga 2 e faaauau le saunoaga. Ia, faafetai. Ua aoga foi le faauilavea a le Taitai o le Malo, ia maua ai foi si koma laitiiti. Ia, faafetai mo le faamalamalamaina atili, a o le tulaga lena, o motugaafa lava e avatu aua se manuia o le tatou atunuu. Ae le gata i lea, o le atinaega lava o le tatou atunuu, aua e leai lava se isi o nofonofo ma mafaufau e fia togimaa uma aua le sa o le atunuu. E le laitiiti foi le tatou tai $2 miliona lea o le a avatu i tua. O le ala foi lea o le naunau atu ina ia talafeagai le faamatuu atu, a ia o lua faatasi ma nisi o le atinaega, aua e pei o le poutu lava lea o tatou, o uta i le laueleele o si o tatou atunuu e tatou te tua i ai. Ia, a o le tulaga o lenei Tala o le Tupe, ia, e talitonu lava pei ona ou fai atu, o le toese ma le faaopoopo, ia, o lena e i ina. O le a foi so matou naunau atu e fesiligia nisi mea, ia o outou lava ua avatu i ai le faatuatuaga o lenei vaitaimi. Aua o le mea e tatalo atu ai lava, ou te pese lava i le soifua maloloina ina ia lelei ma atoatoa. aua o le taunuuga lea o tatou. Ia e leai foi se faitio i le tatou suauu i lenei taimi, aua e leai se suauu o latalata mai. O le a foi so tatou naunau i le tau ua i ai, ae faapena lava ona pule mai lava fafo. Tatou tatalo o le feagaiga o le a sauni ma maua tala e saini i le Aso Faraile, ia vaoia ai fetauai, a ia alolofa mai atunuu tetele i atunuu laiti. Aua e fai lava e latou, ae masalo tatou te toe fetoai foi ma le sii o le tiso i le masina fou. Ia, ae tatou tatalo pea ia maua le filemu o le lalolagi, aua e aafia uma ai lava, e le gata i le suauu, oloa e lau mai, ia o le tau o le soifuaga, e faapena ona tatou manaomia i taimi uma. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o tulaga o lenei aso e pei lava ona ou fai atu, ia, toe pau lava lea lau Afioga i le Taitai, si o matou auala lea semeamanu lea ua e faamanuia ia Falealupo, o le auala lea o Salelavalu tai, taamilo i le ta, leaga o mea ia e le faia i le Fono Faavae. Faamolemole ae o lo o i ai foi se atinae lelei i ina, o faletalimalo, faletalimalo foi aua taimi e leaga ai le tau i Salelologa, a o la e latalata atu le tasi lena faletalimalo o lena e i Salelavalu, ae silasila ane i le auala, ia o mea o pulu foi na i autafa, ua patupatu ai le auala ta e le i toe faia lava lena auala taamilo i Salelavalu tai. E pei o le agaga lena e tuu atu, semeamanu o i ai au saunoaga faamanuia ia matou nei ma Falealupo ma Vaa o Fonoti, ia e tuu atu ai ma Faasaleleaga 2 i lenei aso i au faamanuiaga. Ia, o le isi talosaga, e ui lava o lena e saofai mai i ina lou uso a sui usufono i Faasaleleaga 1, tasi lea faafitauli lau Afioga i le Palemia o lea e tupu i Savaii. O lea ua faatupulaia, o lea foi o le a aumai le faafetai o lea ua amata le fale faamasino. A e silasila i ai i taulaiga o auala ia, tasi le auala i uta i le Malo, la e i ai moli e lagi i uta i le Apia 2, a oo la i aso faapitoa, tuu atu taavale a le Q e omai i inei i Apia, tuu atu ma le car paka a le Blue Bird, feomiai ai. O lau tatalo i lau Paeaiga lenei, e ui lava leaga o lea ou te i Salelologa, ou te nofo ai lava foi ma ou tausavali i Faasaleleaga, e ese auala kolosi, auala ia na faataatitia, sau mai le itu a le LTA, taulai mai i i le maketi, ae tasi lena auala. Aveese ai le mea lea o le feomiai. Masalo a i ai aso faapitoa aemaise foi malaga a le Malo pe a o atu, feomiai ai i le car paka lea, toeitiiti lava itula e te alu ai i le isi itu. Ioe. O le lagona lena e faaleo atu ai, tasi lea faafitauli mo matou i Savaii. Ia a lava le faasoa a le Malo i lenei Paeaiga, aveese ma le taavale ia e queue e sauni, ae toe tanu faatele ia totonu ifo i ina, aua e pumoomoo lava lea mea, ia o ese ai lava taavale ia e faatalitali e omai i inei ae faaavanoa pea le auala, leaga e fai lava si faiti o le matou taulaga i Savaii. O le mea lea ua ou faaleo atu e amata, masalo foi o se taimi pai ai foi le saunoaga a le matou sui usufono o le Faasaleleaga, ia, i lea foi faafitauli ua leva ona tulai mai, aemaise matou uma lava nei mai Savaii. O le mea lea, ia, o le tulaga lena. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai… Ia, e faamalulu atu i le sui usufono mo Faasaleleaga 2, e lelei foi le fai o sau malologa. O lo o tulai mai le Taitai o le Malo. Tuu atu le avanoa i lau Afioga i le Palemia. Ia, e fai si taua o mataupu laga. O le saunoaga a le sui usufono e ala i le auala lea i Salelavalu tai, a o faafofoga mai le tatou LTA, agai e asiasi le auala lea ma toe lipoti mai i le tatou Matagaluega. O le vaiaso lea na tea nei, Aso Gafua, sa tatala aloaia ai le isi poloketi tele a le Malo e tau o le Prepared Samoa, e $95 miliona le tupe e tauaofai, e faaleleia uma ai le taulaga i Salelologa. Ma ua taua lou saunoa mai i le tulaga o le faaleleia o moli ma auala alo ia e te saunoa mai ai, o lea ua ou faamauina lelei i lalo, ona o i ina e tatau ona agai sao lava i ai le tupe lea. o le toe faaleleia o le township i Salelologa atoa, tau mai le uafu, auala, moli, maketi ma le toe fetuunaiga atoa o le taulaga i Salelologa, $95 miliona, $35 miliona tala Amerika, le World Bank. Sa launch i le Aso Gafua lea na tea nei. Taatia maia lou finagalo o lea ua ou faamaua lelei i lalo le tuualalo lea ua aumai mo le tatou Matagaluega. Ma le agaga faaaloalo. Ia, malo saunoa i lau Afioga i le Taitai o le Malo. Ia, faaiu maia le saunoaga a lau Afioga i le sui usufono mamalu mo Faasaleleaga 2. Ia, faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, malo foi le onosai. Ia faafetai foi i le faauilavea foi a le Taitai o le Malo, ua maua ai foi le fiafia aemaise foi le faalogologo mai o si o matou motu tele i Salafai o si ou itumalo, aua foi se sao o lenei aso ma lenei Tala o le Tupe. Ia faafetai i lau Afioga i le Taitai o le Malo, ia pei ona ou fai atu, masalo e le o le taimi lenei na ou fia tulai ai faapea o au e faaiu ai, a o lea ua maua lou avanoa ona ua tele faamanuiaga o lenei aso. Ia malo faafetai e le toe tau selu atu. Lau Afioga o lea ua tu i le foe faapei foi ona ou fai atu, o le tala o le seleni, o lea foi e i ou tauau le vaaiga ma le faafoefoeina i fesoasoani a Minisita, aemaise foi Minisita Lagolago. Ia o le tatou tiute faitele lea. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te iloa e toe maua se isi avanoa i se isi taimi, ae talu ai o le tatou galuega ina ia tatou Tala o le Tupe, aua foi le faatalitali mai ma le tapuaiga a le atunuu. Ona faaiu ai lea o se faamatalaga, e momoli le agaga o le faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai i le onosai foi ma le faafoefoeina o lenei aso. Faamalo atu foi i lau Afioga i le Taitai o le Malo, lou auvaa, aemaise foi Minisita Lagolago, sui usufono mamalu o le Palemene. Faamalo foi le onosai i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega, ia, mo le faamoemoe o lenei aso. Ia, faafetai tele mo lou avanoa.